prezydent Karol Nawrocki powinien spotykać się z premierem Orbánem w Budapeszcie tuż przed węgierskimi wyborami. Premier Viktor Orbán jest premierem państwa węgierskiego i Węgry są członkami Unii Europejskiej, członkami Grupy Wyszehradzkiej. Jakie są powody, dla których miałby prezydent Karol Nawrocki nie spotykać się z przywódcą państwa będącego członkiem Unii Europejskiej? Bo ja nie rozumiem tego, panie redaktorze. A to nie powinniśmy się spotkać z Niemcami, wie pan, od mniej więcej 20 lat. Za to, że budowali Nord Stream 1, Nord Stream 2, wyhodowali Putina, karmili go, trzymali go na salonach pomimo napaści na Ukrainę już w 2014-2015 roku, a państwo utrzymywaliście też jako stacja znakomite relacje z niemieckimi stacjami i mówiliście o Niemcach tylko dobrze. Wie pan, kto doprowadził do fatalnej wojny, katastrofalnej wojny na Ukrainie? Właśnie Putin. Wie pan, kto go wyhodował? Merkel i Tusk. Nie powinniśmy się z Niemcami spotykać od 20 lat, panie redaktorze, gdyby myśleć tego rodzaju kategoriami. Co o tym sądzicie, napiszcie w komentarzach i zostawcie suba.